Qırımtatar milliy el işimiz özünde çoqusı sır taşımaqta. Onıñ er bir qısımınıñ manası terendir. Milliy hazinemizni saqlağan ve örneklerimizni nesilden nesilge keçirgen insanlar büyük ürmetke lâyıqlar. Lâkin şimdiki zamanımızda böyle ustalar da bar ki, olar qırımtatar añaneviy örneklerini saqlap, olarnı yañı taraftan köstereler. Olardan biri bu el ustası Niyara Şerfe Eminova. Я вроде как сначала там увлекалась шитьем, строила выкройки, шила. Потом я наткнулась на одну из выставок на нашу крымско-татарскую вышивку, на работу. Это был пояс, э, красиво расшитый такой. И меня это заинтересовало. Я стала э, спрашивать э, и таким образом попала в нашу школу ступени, где прошла обучение. Ustanıñ istidatı onıñ işlerinde körüne. Elbette, Niyara Şerfeniñ aytqanlarına köre, bu işke sevgini oña bitası aşladı. Şimdi ise örnekler onıñ yaşayışıdır ve olarnıñ manasını yañıdan tiklemek oña büyük baht ketire. Крымскотатарская вышивка, она особенная. Особенная она не только техникой, не только сложностью, не только кропотливостью, но также орнаментом, потому что через орнамент мы закладываем все наши пожелания. То есть орнамент, он сам по себе является очень сакральным, и он работает, и как бы меня всегда интересовала именно вышивка, вот не только взять орнамент и вышить, а и написать его самой. Şimdi de ustamız bir de bir insan, bala bağçaları ve mektepler içün örneklerni yarata. Misal olaraq, soñki işlerinden biri bu bala bağçasınıñ divarında parlaq tüsteki ve teren mana taşığan resimdir. Bu tecribenen Niyara Şerfe biz ile paylaştı. Mne hotelos maksimalno informativno detyam rasskazat, çto u nas est mnogo ornamentalnıh struktur, a imенно ih sem. V proekte predstavleno pât. Hotelos, çtoby oni každyy den, prisutstvuya v detskom sadu, rassmatrivali každyy iz nih. Ved ornament, on etim i interesen, naş krımsko-tatarskiy, çto on, ego postoyanno hoçetsâ rassmatrivat. Aga, vot tam vot, aga, oy, i každyy raz tı nahodiş çto-to novoye. I takim obrazom, mne kažetsâ, eto odno iz, mı privyazıvaem lübov i nasmotrennost k našemu ornamentu krımsko-tatarskomu naših detey. I eto vajno dlâ menya bylo. Vot tak i sozdalsâ etot ornament. Elbette, bu işke o ciddiyliknen oğraşa. Şimdi de el işine ögretken mektepte oqup, öz tecribesini yüksek derecege kötere. Eñ müimi bu, qırımtatar örnekleriniñ manasını bilmektir. Volşebnoy takoy jenskoy strukturoy, nu, na moy vzglâd, u nas v krımsko-tatarskом ornamenте является игридал. Игридал, значит, kompozitsionным центром является S-образный знак. Причем игридалы бывают классические, как этот, бывают сложно сочиненные. Так вот, значит, гридал говорит женщине о том, что она должна быть очень гибкой, во всем гибкой. Она должна такая быть течь, она должна быть гибкой в отношениях со своим мужем, она должна быть гибкой в отношениях со своей свекровью, с детьми. Ustamız da yañı tehnologiyalarnı ögrenmege tırışa. Misal içün, bu sofra örtüsi. Это двухсторонняя вышивка в технике тель. Вышивается она битью. Ее особенностью является, ну вот смотрите, если я поверну ее на другую сторону, то здесь нет ни одного шва. Niyara Şerfeni yañı şeyler yaratmaq Qırım yarımadamıznıñ tabiatı, onıñ qorantası ilhamlandıra. O, qorantasınen boş vaqıtta tabiatqa çıqıp, evge yañı ğayelerinen qayta. Onıñ esas maqsadlarından biri, bu qırımtatar örneklerimizni bütün dünyağa tanıtıp, şimdiki künlerimizde de onı populâr etmektir.